Dok na tua molo mamula pamula berdabar na doja du pasatanya nama pernawi takas ma songon suramuna alanya nama lo takas ma pasatanya to na burang pasatau ya kembali ke Pak. Maulia tema jumulo tapasa temat tadi bata. Maulia tema nang dia mau bona suku nami. Gawe di son takas do di pasar tamu pinggan naho di udulan na dohon nasa isina jalan akipe nunga jumulo di hatau kamu isini pingganon. Maulia tema jumulo tong di pasar ro nami. Mari ite tong takas mahami manukun dia malaklakna dia unokna dia mahatana dia manidokna pasatay matuwa mo rajane bona suun nami Maulia tema amang namalo amang pataguru amang raja ulwan maruhuasi hari amang namalo nani hamudo sigo hiralonga si horus na susuk portunga dongan non dipakatan nan non siko asa takas mahami itu raja raja namalo amang namalo ni namalo kumagu dia lala na dia mono na dia rohata na ah do na dokna nunga takas siya dia sudah rohanami naik pasaton nani na tua tu si topai mana anak dia amang namalo dia ke perhubungan nami di sol ima di nama calo tua di luar nami jangan pasal kami tadi yang berarti dia kotor nami siapa tidak namalo nani Maulia di mari hamu bona suun nami naik pasar tomatok kita nang dohon ni hamu bona suun nami ima damang nong jumulo ni ala Tuhan tau tu nama nopai bana perhatian tong takas do di Joha Muhammad songon perhatian mangido tangiang nalah orang mangido mertanya kita tu amat tadi bata terlalu bima songon di pernakok ni mata nyarion nakok matong aka pasarian nakok matong aka padabotan di sudi akan natin galon na tuon dia hamu sudi pinoparna di hari akan mangi hudope di hari opetong rak mangido rak martanya kita atau mata di bata asabu tiur sudah ulauta dinalahu kabur haton na tuon ima marhite adat nalahu sifat muna dia pala sadarion so naripe ala jumulu ma nalahu mangalat tuan ni godang ala niat tong dia mau kana suhun nami asa adorang so pasatanan non nalahu maminta godang Tuhan muna kana suhun nami kami majotong perjulu dinalahu mabain pangidon nami to mata di bata imana masa pepergunatono Tuhani benon nami maju jumulu ima sibitulidi jala tangyang do di sol kita narak martangyang do kita to mata di bata asa bui dituturi kita di leon hati uron yari di leon sudah tiur sudah ulah non sonang sohari ribuan. Bapak Ibu, terima kasih telah subscribe, like, dan komen channel YouTube ini. Salam sehat, Tuhan Yesus memberkati kita semua.